Parce que yaaga mene mi fa Escaldia in yoonoogu fa Escaldia rek ne mene in wa andoona yee ina yoonaayo maafrikeeloyo, nqeta fo piɗ ke, nqeta koy fo nandna fa Lirou Diane fa Simka Njila Seme. Wene den i nqetoogu, wene i moƴu nqeta fo xe da layel Leyti Sas Linguère, et cetera, et cetera. Wene daal den nde'u we andoona yee den i nqalatoogun njom ke. Njom nu i ndeta daal, i nqalata yee bo i nqetna moom xana ɗom, njom ne xana ɗom lool to xana fel lool i. Wene daal a refa wa andoona yee den i nqalatoogun njom ke den, i mbajanroogu den itamit koy. A nqalatooga yee mu da nqetna njom, a nqetanga fa in xana ɗom, njom ne xana ɗom. A reɗ'a daal in wa andoona yee daal in wiin we moƴu mbudana mu i ndet'ina njom to i nqete maaga rek, wiin we jeg ke mbudana felna den. Kam njom padne itam ñakeer kam njom, o fi'anga taaga xana jeg com ka andoona yee fiyano o gat moof an xile wax dëgg yàlla xe xetuma xaye wax dëgg njom dëgg i mbi'u, wala boog o jega xa andoona yee wax dëgg we xalata ye mosa mbi njom na andoona yee a ɗoma lool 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 lool, ndax a jeg an com ke andoona yee daawano fi final wala raw gadu wala boog mu ta waagna ref. Waaw, a jega, parce que comme ne laytonga ten, Lirou Diane fene ne'anga gen na Njila Sem, com a ɗomoga lool. I mosa mbinalu raw gadu Kungkung, njom ɗomu i maafir u ma i saate Biram Kungkung, njom ɗomu i maafir u maaga te maafaam raw gadu i. I ndako ndeta koy nqeta bo ndako nqetahin mene o Ngekoox i, maafin maaga final njom ɗomu, njom ɗomu maafin maaga. Mais daal njom daal a ɗomoga lool lool, a ɗomoga lool, a ɗomoga lool. I mbaga an na jamano fum, na qiida xum xa poye kaaga jegoogu, année 1900 mban fooga, est ce que damano? Damin koy o xiidole a paax, ndaa a ɓaatida sax koy a ɓaatatiida, ndaa damim koy o xiidole actuellement daminum carrément ma daal andaame daal bara, parce que inin Ibou Diop in wene Mbelo Ngij in njopru com i, in wene de in njopru com, in njopru com. Naar Diouf, i ngatna koy njom pad ne, i ngar njom ɓuuɓ ne, ndax itam njom pad i anda ye pad a ref, ɓuuɓ koy a ƴuug a ref ndamir, ndax ye watuna njom pad ne jeg iro jafe-jafe gar njom ɓuuɓ ne par rapport pad, wala gutatirogiro ke andoona yee ten ref pad ne, ret bo andeer rek ɓek o kurpeñ no kaaga? Non, in anda ye tig moom ke yaroroona moom ko meran andin. I ndef wa andoona yee ka i mbug'u njom, mbug a puula andoona yee vraiment ya i ndoka njom ɓuuɓ ke yaaga, wax dëgg yàlla i mbaage ndok teen bo laya ye mene fo mene i ndefu. Njom o xesangaan a waaga rek no ku rokoona teen rek o anda ye keke waago. Mi moom wax dëgg i ndokoogee no njom ɓuuɓ bo fooge sax i mbaaga njom xaw. Njom ɓuuɓ i ndokanga teen foogiro sax i mbaaga njom xaw i. Ñomin ka mayu ka saɗaroogu in mene, ñomin ka mayu me njootida mene bo laam gaynaak fo fene a andaxam a paax i, a andaxam a paax. Laamtanga den a andaxamoyo a paax. Wax dëgg i njegooga teen jafe-jafe njom koy ɓuuɓ mosumo jaf leŋ mosum maafrel to yaaga a cafa re'u mene o Ngaan maafir fo qoya gen na fo Jon waar ndax nam fara mene daal a gen'u, i maafir njom ɗomu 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 i, njom ɗomu i maafir'u maaga te sutaam maaga par tirage. Njom naaga daal ɗom a yaaga koy ka i soogo commencer a mbi'a nene no njom xaw ne fo njom ɓuuɓ ne, ndaa wax dëgg ya i départ na maaga bo ndiik njom ɓuuɓ ne retaam teen bo foog me o leŋ waagatiram no njom ɓuuɓ, jeg'iim teen problème leŋ. Naar Diouf, yaakaaraam itam o layna i départ i njom, i anda ye champion ref na saate fe, ndax gon le a miña nan i an e jema i nga e jema fe koy, ndaa i nanooga ke refna gon le. D'abord Naar, xa ref Naar xa ɓisidu Naar Diouf, wala boog gon dakantalo no lan o ndeɓanonga? Dakantal no njom ndeɓanongo rek, ne da layna ke taxna um xoyel Naar no ndeɓanonges, kam yaxig'u bo soŋ ya es a xooyaxam o naar ole i, o naar ole bo ta maakat, wiin we layata Naar, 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 kene gartu njom naar, kene gartu gon le. Ndiiki o ret kam njom ne itam Naar Diouf a kon. Naar Diouf fe continuer njom ne rek, ndaa maxey bindooga koy fa mbind de. Fa mbind de bindoogum i, we andna ke maafroog e maafrel fa mbind bindoogum, bindoogim naar de, fa mbind de bindoogum. A jega mayu we andoona yee sax bo ndiik fa mbind a nqooyaxam i, fa mbind. Xa waralu kaaga, cooɗ i cooɗotin wala boog ɗeet saate fe nan rek? Nan saate fe ta felaam rek to yaaga ndef njom ne ta felaam rek, um lay xaƴiim tan a tan fa mbind bindwan, im tan fa mbind de bindwan. Kam ke andoona yee roog a dimle'aam itam o bindox kaaga, te ref ka andoona yee leeg-leeg o bindox a temalum. Xaye koy njom ɓuuɓ ne laytanoona a ref ka andoona yee na champion nqetoogu maaga, ndax waaga lima in d'abord o ndik no we andoona yee ten xettoogo fo wo fi xoox ye sutooxna gar njom ɓuuɓ ne, o drapeau lum ref andoona yee ten adooxo jang, wala boog no saate fum a ref fa no xetto maaga, ndax damaano? Njom ne ma jang drapeau, wagatimo damin, mais caate ke jang ma koy wamo dama leen i, parce que jangam a Coombi, jangam Cupan Njakane, jangam a Meem, jangam o Sooba Sinig no com ɓuuɓ ke i. We daal damama den wa andoona yee wax deg caate kene fop jangam ma den njom ɓuuɓ. To drapeau kaga itam naaka neɗu wala pis wala xaalis? Xaalis a reɗu, waaga fop xaalis a reɗu, xaalis a ndeɗu. Na jamano faga itam a ndeɗu giigim we andoona yee FIFA fak andoona den mbakoogu fo mbakunga yaaga, nam to kima ka fo mbakunga yaaga? Yaaga Babou Ngom rek i andu. Babou Ngom fakanogu in, Babou Ngom in Bembete yiin den ndeɗu meen. Leeg-leeg o retanga njom Babou Ngom gay rek o soɓ ma Bembete, Bembete xe gena mene a Qalambaas i. Yaaga giigim itam yaaga Khady Diouf, Khady Diouf Yerwa Goye yiin, Ndeye Fatou Gueye yiin i, Adama Dial yiin i, dene den ngimanogu in no camano kaaga waaw. I nga'e njom cosaan o adna seereer a ref ka andoona yee wax dëgg yàlla o seereer nu rokna ten rek i jomla fa saate fa itam, ndax léeg-léeg o sutwanga rek i gon le no saate fe. Léeg-léeg aussi i layanga Naar Diouf teex Ngoosi, presque imam xa maaga, yaal saate xa maaga, naar signe saate fa, nda a ɓisa gon le ma andoona yee wax dëgg yàlla mu te fadna rek o ne'anga saate fa rek te Naar Diouf. Xaye koy i ngarna kam ƴom ɓuuɓ ne andoona yee encore te ten ref ke fi'o fa laqoona fi'a xa ref ke andoona yee ten xaye o ten jangato ye maafreena fo ñoowole ñoowoogona saate fe, ke moytandikooxoogona itam, ndax njom a siis a siis o waajooganga itam, nam waajtoogu a sutoox ale kam saate fe, nam ga'toogu yaay maak ke, nam ga'toogu ke andoona yee ten waajur ke, ndax o ɓiy a sutoox, ndax i njom xare waago ref, ndax o retanga léeg-léeg oxe xeɗitka kiin o kiin waajana saate of to buga ɓis honneur saate of, naar nam o waajtoogu a tetum ya fudka? I njom koy ka ref ka i mbong'ina, ka i mbong'in lool par rapport fo pir ke ga'ma ndiiki, andoona yee ka tala sax xew a jeg bo ndet maaga pour a nga'el. In moom pour o ga wiin na xew sax ka jafeñu. Kon nu njafeñ'a? Jafeñ lool. Xesanga inoor no njom, gatanga mi mene won rek wondoogum mene mbine a njawanga a putum laya den mi mbi'anaam mbaxal, yipina aareer bata normal, mbaxal rek mi futwoogum. Naar Diouf a sime de. I mbaxala aareer daal ten futwoogum bo giñ daabta ndokes fo ndu ndokes itam. Yaaga ruqola fi'anum mana maaga fi'uma ndokes o leŋ déranger kiram, daapa langal rek bata rek mundu fi bagage es fondu teen a lang rek. Jamano fadanga itam mene inoor ka nges tagwa fa pesiin lemun no carna le ret no njom, i ngatanga yit ret katim pi lakas. Xew itam a jeguga mene kam saate fe ba suur to fadkim ma, yaam faña wiin we a nga'aam i ndax mene kam mbine rek, parce que ka i mbong u njom a ponka la andoona yee wax dëgg yàlla i nga'a teen o njiriñ onqe itam wax dëgg, parce que mbir ka war o jafeñ, ware ref mu kiin a fodna bo da nga'ongoyo a mbada leya fo lakas kene ka i mbañoogunoyo. Njom yit o lewna itam a jega ka roog a cooɗa kiin leeg-leeg naar roog a doxnin a wondwanga roog a feedanga te ga i njom na ref na cupan wala nangam, ndax a jeg wala boog leeg-leeg ya fa lay ne a naar njom na nangam tam na faka we nangam te ret xotkin gar wala ba fa o siriñ aussi a naa jega kam njom, ndax nu mbog an we andoona yee no jamano faaga nam nu ñoowtoogu fo siriñ we, naar a may a siriñ wala boog bajur ke wala saate fe ndamit wala naar itam a jeg ka roog a doxin bo ande njom a faam noxanga rek a jeg ka roog a lalas? I in koy may'ee siriñ, vraiment i may'ee siriñ, a maya laaga njom it wax deg tig o refanga teen rek a jeg ke andoona yee fok o andin teen. Kam wondoogu rek ga'e njom ne na gara moom fok um jang o drapeau lene i. Kam wondoogu rek ga o drapeau le, parce que a jeg ka wondonga ga in rek o retanga rek xano damin, o retanga xano damin. Paap ke itam wax deg a mbajanoogu in aussi. Jeg'aam o siriñ itam bo xes'uma bo ret koogim no njom to xesiim ma goɗee mene dara, kam xesoogu ret ma um fadanga te layaam ee ñoom na xaye moom reti a felanga roog moom xano jangin mbaa fexey bo premier tirage fe suur rek, premier tirage fe daal fexey bata suur rek, a suuranga ka yoqna fop o jegun. To itam naaga deme'oor ka i, vraiment kaaga moom jeg'aanum meen. Leeg-leeg aussi ndax ret njom yoq no drapeau a jeg ana naar wala a jeg anga nam naar a ñoowtoogun, a gatoog a gat wala boog a lultoog a lulit, to jamano faaga andaam portable taxee dem i naaga, nam naar a ñoowtoogu njom na yoqoona te ref na saate te ref mbir Sankoñ, te ref saate fa andoona yee naar a supporter e maaga, wala boog saate fa andoona yee naar daal a yaakare saay nu detna ma rek roog a dimle an kaaga, nam ñoowtoogo njom na andoona yee yoqano drapeau? I kaaga koy mayaam ke fi'anma lool, ret no njom fi'atinorel bo feet fi'anum mayu, ndaa koy roog a ci'axam it mosin mo fi no njom ko bo jeg teen xili xala. Bom moƴa content um fe atinorel am dame moon wanga bo roga feed na. Xam ga njom ne. Xam ga njom ne, to ke fiyan ma to janginum koy, a jafanga, a jega yo daminum sax. Mu mesuma fi atinor, roga feedanga, garam xol drapeau laga, reta mo soba sinig fi atinorel maaga, ndet bo yoq final soba sinig nana. Ndet bo yoq maaga final, da leye bo feet ye i mbaftuna, tokores ka ngenoyo maaga, a jega tokores ka ngen na ma de o xene koy xana ma, parce que mbine te dalna mbino sirino, o xene ka xuma. Um ley me kaga jefe problème, mi kay i ngaƴo rek bo roga fe bo yaar nax roog ku de leyamo ten, reti a teta reta me non jarran nda ñom na fiye une minute ye arbitre souffler na, to ye ñëw tasa ka naqo jafale mi sax a ɓisin, um leya den me kaga na moƴ ka tax um maafin naqo oxu naq na jafale mi bo fadoona wononga fo ten, xam maafong. Kene a foga itam signe ke andoona yee naaga nango appliquer ke mbi'aa, ndax naar a waaga laya in ten o ndik xam, ndax léeg-léeg o ga mbir o maafrida fo ten e o gar naq o jafole no naar, ret calna jeg wala njom a tas ne lewna no yoq, o ga o jafum naqin ken, ndax a fog anda ten ka andoona yee wax dëgg Yàlla xaƴa waagano laya in, ndax i nanga wiin we mbi'an rek to i ande ke. I kene koy xaƴa prix ku na mbi'an tektalo nan leyena rek na leyena ye o fi'e fi kene, fi kene, ndaa mi moom mosimo naq mbir jafum, ndaa anda me xu naq na jafole mi maafranga, xam maafong. I kene moom o woora xam, oxu mosna naq na jafole mi, anda me content nam, yaam parce que i maafranga, xam maafong. Naq kim koy jafun mbir, mosimo naq o jaf mbir. I mbi'atinorange daal, njom tasanga daal, kem xot ka langole xot kan ɓisin fi atinor fo ten, ndaa xu naq na jafes moom, anda me mi maafranga, xam maafong. I kaga moom roga fi an na mi. Nam nu ñoowtoogu papax ke yaaga itam e mbap? Koy wax deg fo pap ke xaye refe ne leŋ aussi, ande in ke ndaleerna mbap ñoomin ka te i mbapoogu mbap mbaponga bo ƴut ko garoogu bo mene o juuxin meek fi'in xa ɗendoor kene in no jamano faaga, kaaga i mbapoogu. I pap ka andoona yee ka normal, njegee o rakolo feña, jegee lakas. I cuillère o fi'ka bata fadiid mene, o fapoox bata xen, o juuxin mene, ta saq xa ɗendoor, a saq xa peetaw, a saq fop. I layoogun mbap ñoomin ka ten, i ten i mbapoogu.